Isikolo iToli sesizinze kulomhlaba ukusukela ngo1985. Ngabafundi abasondele kumawaka amabini abaphuma mbombo zonke zephondo abafunda kwesisikolo. Kuphuhliso lwesisikolo kobakho nendawo zokuhlala abafundi. Abafake izikhalazo zokungahanjiswa kwesisikolo bathi inkqubo efanelekileyo khange ilandelwe. Sisikolo esisemhlabeni wethu esifanele sakhiwe kumhlaba wethu. Uba kukhona uzaba khona utshintsho kuthiwe kuzoba khona utshintsho sivisisana ngoba kuzawutshintshwa phakathi kwemiqathango ethile. Siyabona ba uxhuthano lusiphu nesidumbu sithi ke siSGB mayibuye la site apha izokwakhiwa apha. Isebe lezemfundo lisemva ngezikolo ezininzi kwaye uphazamiso lunganemiphumela emibi kubafundi. Abantu balapha kule nqele yaseBomvini bangalinge bavume esakhiwo simke kule ndawo kuba basimkile iyothetha ukuthi ke oluphuhliso balelo kangaka ngenxa bengavani ngeyona ndaba sakhiwe kuyo kubuyisela umva inkqubeko phambili. Ikomiti ejongene nezikhalazo zoluntu ithi ziliqela izikhalazo ezinento yokwenza nemfundo esajongene nazo. Sine pressure ke msasazi because isikolo i-department ine budget already, in a contract that is appointed already, all processes the preparations uba i-project iqhube yenziwe, but now i-problems with the community through interaction ke enbenayo nabo as private sector ba makhe bakhangela indlela yobana basincedise kwesisikolo so bavuma ke bayiqasha ke i-contractor ibifanele bayiqalile kwisithuba seveke entathu eziqedileyo. Inkokheli zemveli ziyabongozwa ukuba zingenelele ukuze kungachaphazeleki izifundo. Dingolwandile Mbulali, eLusikisiki.